Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 25 Oktob. Bann pwen for sa bilten: Benedis Hoareau i pret serman konman Direkter Zeneral Servis Lentelizans Sesel. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Speaker i donn lord nef MNA United Seychelles pour pey en lanmann 1000 roupi pour zot labsans pandan sesyon Lasanble Vandredi pase, ler Prezidan Ramkalawan ti fer son diskour. Annou vwar bann nouvel an detay. Benedis Hoareau in ganny reapwente konman Direkter Zeneral Servis Lentelizans Sesel. Msye Hoareau in pret serman dan en seremoni bomaten dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, bann o zofisye gouvernman e son fanmir pros. Annou swiv sa deroulman atraver sa reportaz Tressa Bastienne. I, Benedis Hoareau. Reapwentman Benedis Hoareau konman Direkter Zeneral Servis Lentelizans in ganny fer swivan rekomandasyon ki Konsey Sekirite in fer e osi swivan konsiltasyon ki'n ganny fer avek Komite Ladefans e Sekirite dan Lasanble Nasyonal. Fonksyon sa servis i konsantre lo sekirite pei, kot i etabli mekanizm pour detekte okenn menas ki annan anver sekirite pei e son bann lenstitisyon. I travay an kolaborasyon avek lezot lazans e lenstitisyon piblik ki ranforsi lalwa. Sa servis i reponn a Konsey Sekirite ki dirize par Prezidan Larepiblik e bann lezot manm i enkli Attorney Zeneral, Komisyoner Lapolis e Sef Lafors Defans. Msye Hoareau i dir ki drog i reste pli gro menas pei. Drog i threat nimero 1 akoz li ki kapab fondasyon pour nenport kalite krim ki ou pou annan, human trafficking, terrorism, nenport kalite lezot krim ki ou pou annan, drog pour le moman i reste. Apre lot danze ki reste se koripsyon. Akoz ou pa pou kapab rann drog si ou napa koripsyon running around. So that's the two main. Of course, i annan bann laspe tradisyonnel, terrorism, sa i la, i pa pou sa, me selman sa ki annan lenpak direkteman lo Sesel right now, se drog. Msye Hoareau i annan en degre dan ledikasyon, in swiv plizyer formasyon ki annan pour fer avek risk, zestyon kriz, leadership, ladefans e zestyon sekirite. I osi annan leksperyans travay avek bann lezot lazans e lenstitisyon sekirite dan pei. Speaker Lasanble Nasyonal in ordonnen ki nef MNA United Seychelles i pey en lanmann 1000 roupi pour zot labsans pandan sesyon Lasanble Vandredi pase, ler Prezidan Ramkalawan ti fer son diskour. Sa i pa aplik pour en MNA ki ti absan pour rezon medikal. Speaker Roger Mancienne in dir ki Konstitisyon i fer kler ki Prezidan i kapab adres Lasanble Nasyonal a nenport moman. Sekretarya Lasanble in fer sir ki tou bann MNA ti ganny notifye ki Prezidan ti pou adres Lasanble e prezans bann manm ti obligatwar. Lalwa National Assembly Members Emoluments Act i fer provizyon pour en sanksyon kler pour labsans manm san lotorizasyon Speaker. An akor avek Lartik 4(a)(1) sa lalwa, mon pe donn lenstriksyon pour dedwir 1000 roupi lo lapey sak manm ki ti absan san permisyon. Sa i aplik pour tou manm lopozisyon, sof enn ki ti lo konze medikal. Fodre note ki sa regilasyon i date depi 1993 e pa neseserman reflekte sa ki devre ete ozordi. Sa labsans i osi montre en mank respe pour Konstitisyon, pour Prezidan e pour Lasanble. Me i napa en sanksyon kler ki preskri pour sa, e mon pa pou antre dan en prosedir ki konplike e ki pou met retar travay Lasanble e ki kapab abouti dan sispann manm dan Lasanble, akoz mon krwar ki plas bann manm i dan Lasanble e pa an deor. Mon osi krwar ki ou pa kapab fors respe avek sanksyon, alor mon fer rapel bann manm zot lobligasyon pour respe nou Konstitisyon, Prezidan Larepiblik e nou Lasanble. Sa i mon ruling. Sesyon Lasanble ozordi bomaten ti enkli en Private Notice Question, PNQ, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, sa pour Vis Prezidan Ahmed Afif, i ti konsern en ka ki'n pase dan Lakour Siprem kot trwa ziz etranze ti konsider en rapel fer par en lakonpannyen konstriksyon konsernan en zizman dan Lakour Dapel isi. Kestyon dirizan lopozisyon ti partikilyerman konsern depans gouvernman pour fer sa trwa ziz etranze vin isi, e si sa demars ti annan okenn zistifikasyon. Mon kestyon pour gouvernman i lir koumsa. Prenon kont ki sa trwa ziz etranze ki ti pe konsider sa lapel, oubyen sa laplikasyon pour en lapel dan zafer ki konsern en gran lakonpannyen konstriksyon isi Sesel e en lakonpannyen etranze in fini rann zot zizman, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon lo konbyen an tou sa rapel in kout gouvernman Sesel? Dezyenm, konbyen gouvernman Sesel in depanse lo sa trwa ziz etranze? E mon trwazyenm kestyon, Mr Speaker, lefe ki sa trwa ziz in plizoumwen mentenir desizyon ki Lakour Dapel in pran dan sa ka, eski pou annan okenn lenvestigasyon pour determinen si sa lapel ki ti ganny fer lo sa desizyon Lakour Dapel i zistifyab? An Mars 2022, Lakour Dapel ti rann zizman ki fodre sa ka i ganny reekoute par Lakour Dapel. Sa ti en desizyon Lakour Dapel baze lo son prop prosedir. Kan Lakour Dapel ti deside pour remet sa ka de nouvo, sa ki nou ti konpran se ki ti napa okenn ziz dan Lakour Sesel ki ti endepandaman kapab reekout sa ka, akoz zot ti enplike deza dan bann diferan staz sa ka, swa devan Lakour Siprenm oubyen dan bann rapel deza. Sa rapel in kout gouvernman konm swivan. Pasaz avyon, 388 000 roupi. Reminerasyon tou le trwa ziz ansanm, 751 000 roupi. Akomodasyon, 407 000 roupi. Lo kestyon si pou annan okenn lanket lo si desizyon Lakour ti zistifyab, mon bezwen dir ki mon soke ki Onorab i ekspekte gouvernman enterfer dan desizyon Lakour Dapel e en zizman par son bann ziz e pour demande si i rezonnab ou zistifyab. Bann partener dan formilasyon lankadreman 2022 pour swen ek ledikasyon pti anfans Sesel, ECCE, in zwenn kot lotel Savoy bomaten pour sa dokiman ki pou gid swen ek ledikasyon pti anfans pour sa prosen 7 an, 2023 a 2030. E si tou i al byen, sa dokiman pou ganny laprouvasyon Konsey Minis avan lafen sa lannen e vin an fors boner lannen prosenn. Sa sesyon ki ganny apele enn o nivo ti lanse par Chairman Board Lenstiti pour Devlopman Pti Anfans oubyen IECD, Kaptenn David Savy, e Dokter André Leste i konsiltan pour sa proze lankadreman ECCE 2022 ki ti demare boner sa lannen. E sa staz ki nou'n arive i enportan akoz sa letan kot nou ganny tou bann sekter. E sa menm nou apel li high level. Apel li high level akoz nou le pour dir sa bann input ki nou pe gannyen i sorti direk dan policy sa sekter ouswa sa minister. So, se sa rezon ki nou pe zwenn zot pour nou pou kapab fer sir pour dir tou dimoun i enkli dan sa sekter. E mon a dir ou en keksoz. ECCE, Early Childhood Care and Education, i ganny delivre par tou sekter, par tou sa bann sekter ki nou war ozordi, lasante, ledikasyon, sosyal, local government, family, tou sa sekter la, zot annan keksoz pour fer pour delivre ECCE. E se sa rezon ki nou fer en kantite konsiltasyon. Sa dernyen sa konsiltasyon, mon krwar sa travay in konmanse boner sa lannen. Wi, boner sa lannen, sa travay in konmanse. E nou'n fer workshop, nou'n fer interview, nou'n fer focus interview, nou'n vwar bann dimoun endividyelman. E Sa framework, letan nou'n devlope, nou'n konsilte bann teknisyen, nou'n konsilte bann educators, nou'n konsilte bann profesyonnel. E la, parey nou'n arive se dernyen staz. Dan kad aktivite 37yenm edisyon Festival Kreol ki pe fer, ozordi ti annan prezantasyon pri avek bann zanfan lekol ki'n partisip dan konpetisyon lar zenn artis lemonn kreolofonn. Mazorite lekol primer, segonder e pos-segonder in partisip dan levennman ki sa lannen son tenm ti valoriz bann lenstriman mizikal tradisyonnel. E dan son lentervansyon, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar e Artizana, Jimmy Savy, in dir ki si Sesel i anvi ki lar i bouze e reste an bonn sante, fodre ki i ganny valorize. Si nou anvi lar Sesel i reste an bonn sante, nou bezwen pran swen ek li. Nou bezwen donn li son valer, son lenportans. Lar i en veikil ki demontre e manifeste kiltir. En pei for, se enn ki apresye son kiltir. E se sa ki enportan ki nou bezwen enkilke lapresyasyon lar dan zanfan depi ki konmans grandi. Parey en pti plan, fodre nou aroz li e nou fer li bouzonn byen, kiltiv li. Se sa ki nou bezwen fer, si ki lar i enkilke dan bann zanfan depi zot ankor byen, byen zenn menm, bann zenn. Nou devret montre e ankouraz zot pour apresye zot lanvironnman e tou sa ki otour zot, e les zot eksprimen, les zot kree. Tenm sa lannen i lenstriman tradisyonnel. Sa tenm i permet bann zanfan, bann zenn, fer resers e aprofondir zot konesans lo kwa bann lenstriman ki nou bann mizisyen dan lepase ti servi pour egei e anmenn bokou lazwa de viv dan nou popilasyon. Lobzektif Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, parey tou le lannen, se fer bann zenn avantire e dekouver bann aki kiltirel e tradisyonnel ki'n fer nou vin sa ki nou ete ozordi. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Mie Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.